bangasibone no ha kani wabayele bangasibone no tanana tanu hayi ndikuboleke ntoni Yathanda ukuthi nje manje esikolweni time man roll on man. Implement sana ukuthengela yena nge-25 ezipheleyo. Man time yathanda base every day time phelile time man ngicela Okay uvase mna ngisenale yayezi yayi-25 roll on ndiyonga ndiyayazi imali into engekhoyo. Wena ke mntu uvasa every day ufumene ntoni ke ngokulonto? Ufumene ntoni ke ngoku? Andacela time man. Uyintoni time ngingamukhopha phakathi kabantwana esikolweni time. Nina ne-mistake nina wena undixela uba wena uvasa everyday njengomnyama unje ucimbuza abamhlophe xa uhlamba everyday jonga ngoku nantsi roll on iphelile ngoku mna ngoku mandikuboleke i-roll on andizuyiqaqa leya isesehafini kwedini ina-3 years leya isesehafini iyabona sathwala enye i-8 years ngoku ngale yesibini hayi boy qaba isepha thenga isepha phaa le igreen uyifake emakhwapheni thina yazi kudala thina sasixukuqana ngayo isepha sithi sinyele phaa uxukuquthi amazinyo okuba nje abe mhlophe kanye sifake ithuthu ucela iqututhu phaa kutata le ntuke phaa ile ntuka ndixukuxe wena nina makodina niyazi indlala thina sasithambisa nge-oyile xa ivasilini ingekho uyabona amafutha uyapha epanini uvesikuthi ungasayini ntoni noba ipolisa ayikho izihlangu ithafisa usithi chathi i-oyile phaa iba ngathi yipeyintedi kwekho ndiyakuxelela jonga tu mna kule nto yamakhwapha uthetha ngayo mna nesasprayi sikamandisa ese-60 rand ndithi kabini ndinuka iveki yonke yintoni inidi uba mandinuke kamani sumnyela kwakusasa kodwa time hayi time andikunamile time sobe uphinde uvasi uthetha ngento zakudala time ngo-2025 soka that's why toma azinja kodwa time uthini uyayazi inje inje nayice uyayibona nale njakaleke kadabana apha ebheke ndifuna icinga loyile iyazi inganyeli kokwayo izonyela apha endlini ndifuna icinga loyibulala awuyazi iyeza nje ibulala izinja ndithikiwe inje nawe ndiphangela strato nastrata izinja zonwabile ziyi-5 emazini eyi-1 and azinaxesha lo mntu omkhulu azukhani uba ubuye ecaweni bazifuna ukuqhuba into yazo ziqhuba into yazo loo nto indicacisayo ugqiba kwayijonga kahela isekithe nca ichingene wena ndifanisa ndicapyela kwa umntu othi inja yam kum yeyi inja yicekisa ukufa inja soze ndifuyenja apha inja yam yayibona inja iyakwazi nodumisa umntanayo lo wembali uzathi into ezinengqondo uphinde undifanise nenja uphinde uthi inja yam kum inja ibetha kwa umama wayo lo uzalayo uphinde uthi wena ndiyinja m hayi ndifuna singavani uyinja time ndicinga ukuthi ndiyicima ndifanisa nenja cebisa kwa mntu othi inja yam faka impama phakathi kwamehlo ndiyonjam ndahamba faka isepha emakhwapheni hayi mani hamba andenza late amasipala lokhu uyajonga ubulate teniyavolele amajita bangasiboni yemomo teniyavolele bangasiboni ya kawasenebhaka wam phaa ndim ke ndilate ndihlangabezeni ndiyeza andihlangabezeni ndiyeza andihlangabezeni yesa awubawu for uvini utata nabantu uthi yasincanga apha time hey mamela uvela nasesikole kunzima ukuthi molo tata ikwathini ukufundisa ohlobo tata uyasiminca apha time kalapha endlini bombela kaloku utata kalibele kulantuka kube hlelele phaa kuye ndiselela ndedwa mna kunani utata kunini ndikwazi okayicingana nenzela ngumqala wayo kaloku uthi nowam lona utanga ncayo mntwini uyavima time sisa abantu ufunda ntoni esikolweni awutakasicisha abantu ufuna abantu uqwalela nje awucenga umntu wemqala ke ngo hayi kodini yesa isendleleni ndingumntwana lentwana endiphazamisa makinzi
Wakathazeka umoya, phansi wakathazeka umoya, phansi wakathazeka umoya wami, baba umoya, siwi wo wa iwe wa siwe. Aw Thixo kanolufefe, Thixo kaAbraham, Thixo kaIsrayeli, ndiza kuwena namhlanje uNkulunkulu kaNkulunkulu. Udala ndikucela uNkulunkulu la nto yam Thixo wamazulu iphinde yenza la nto bikade yenza Yehova. Ndikucela ukugqibela kaNkulunkulu. Ndiyazile Yehova bendithe ndingabiyeka utywala, but this time ndabuyeka nyhani uNkulunkulu wami. Kambuyise nje ukugqibela sithandwa sam Yehova. Oko phela majola, oko phela ndiyakucela ke uNkulunkulu, ndiyakuthembisa namhlanje ndingayeka yonke into erongo apha emhlabeni uNkulunkulu. Unondibuyisela uphela Thixo mazulu, Thixo kanolufefe, ndithembe wena uNkulunkulu wami. Ndithetha nawe mihla le yonke Yehova, uyandiva wena. Ndakuthandaza qala wabuya uphela. Ngayenzise njalo ke njengesiqhelo. Kuthiwa cela uzawuphiwa, ndenza loo nto uNkulunkulu. Wena Yehova Thixo kanolufefe, wajika amanzi ayiwayini uNkulunkulu, okuba abantu mabasele banqile yo banganqili uNkulunkulu, babe nje right uNkulunkulu. Wena uNkulunkulu mna ndawusela la manzi wakho qha kuphela, ndawuziyeka ibhiya ezi. At least isijwejwe hayi Thema, into ngisakandona ufunda ke lapha endlini. Kutheni ufundakela na wena? Yeyi, uyangcola Thema. suniphazamise uYehova, kawususa umtyholi, kawuthambisa inhliziyo zemtyholi. Animalo moya umdaka ungene kumawawa Thixo mazulu, kamthambise. Uyangcola Thema. Ndingcola ntoni namawawa? Utheni ngoxa soloko upheli bemkile apha endlini, soloko busy ucela umthandazo? Ayikho yonke uyicelayo Thema. Uyaphosisa kuThixo, uzayeka utywala, uzayeka into ethile. Ayikho yonke loo nto. Axokusela uThixo Thema. Andixokusela Thixo mani wena. Thixo kaAbraham, Thixo kanolufefe, ndiyakucela uNkulunkulu. Mna ndinesori ngokuba ndiziyekile ibhiya nento ndizawusela iSedrix xa ngoku, i-All Brown, ndizawusela iwayini xa kuphela uNkulunkulu. Le wayijika yayiwayini, wajika amanzi wakho uNkulunkulu. Ndithembe wena uNkulunkulu wami. Bayeke omawawa bathambisa inhliziyo, balandele mna, buyisa nje uphela uNkulunkulu. Yo Yehova, uyawazi amadenga wetyala uNkulunkulu wami. Ndiyakuthembisa uNkulunkulu, kokugqibela umbuyiso kokugqibela uphela. Hayi uNkulunkulu, thina nawe mna nawe singavana sobabini. Ndingaqiniseka apha ewayini ndiziyeke ibhiya ezi ngamanzi wakho uNkulunkulu, athandazelwe nguwe. Ndonqena ukudela uNkulunkulu, ndonqena ukudela uNkulunkulu. Ndizawusela la manzi wawathandazela, iwayini kuphela uNkulunkulu. Buyisa uphela Yehova. Amen. Yintoni na wena nguSathane otheni umthathaphi lo? Ndithi phaa kwamadinga kaThixo ubuya nasesikolweni. Hayi Thema. Yabona uThixo kwaphulile ngoku. Asebophinda utshintshe Thema. Ngenxa yezinto zakho udelela umuntu omkhulu. Ndisemthandazweni apha, mna ndincokela nenkunzi malanga uThixo. Ungaphosisela uThixo ebantwini. Ndiphosela ngumntu. Ndiphosela yonke into. Ndiyeke yonke into kakade. Phinde undibone ebhiyeni ngoku, uzandibone ewayini ngamanzi owawathandaza, awajika amanzi ayiwayini. Jonga Thema, bombehle nawe mhleki ba. Uhleli ngantoni? Phole yedwa pha. Wenza ntoni? Manje utatsha wena Thema. Into uhleli ngantoni? Andanabazi ibhiya ezingaphi eziya. Ndiyekile ibhiya fire, ndiyekile ibhiya. Ndixelele into enam, ndithi mna ndisela amanzi athandazelwe uNkulunkulu, iwayini kuphela. Uzawubuya uphela, ndakuthembisa. Phela uyakwenza Thema. Uyakwenza. Hayi nje kancane. Jonga, okokugqibela katso. Ithi so. Ithi so. Ufuna utaste le tuwa uyithethayo. Ugezela man. Sis. Indizithandazela banixela ituwa ngabantu. Man, mawawa. Etha. Busethu umpehlo uphila le. Hayi Thema, into ngokufuna umpehlo. Njani bani ngamfuni ngumhlobo wami kaloku umpehle. Bungathi umpehle busithi uphi umpehle? Nawe uhleli phaa Thema apha sebhokweni. Utheni wabuza umpehle ngoku after ndithethe ngebhiyazi?
hayi mani ngumhlobo wampetla tyhini ndiyojonga umpetla ndiyojonga bhiya zakhe tyhini uyintoni khona ndamfuna umpetla ndamfuna yintoni ingxaki yakho apha Hey, time. Hayi.